Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. United Nation ottu, United Nation hoóde UN. UN ottu Bormar hañsé request goijjé dé ze NGO ókkol de asé, ICRC de asé, World Food Program, aró oinno oinno UN or NGO ókkolore de asé Bormar government ottu ban goijjé, inore de asé repeat ezazot dibolla. Bormar mazé relief ókkol, háiddo ókkol, Rakhine State ot, Arakan State or mazé ze zagat Arakan Extremist Army odde Bormar de asé vigilantist genocider de asé government or army ókkol loiyóre fighting soler zaga ére ezazot dibolla. Háiddo ókkol foóñsi fare fán, 5000 foijjonto manúic ókkol zin gór bari sára óiye, tarár hañsé háiddo foóñse fán. Aró de asé IDP ókkol zin boni roiye, ére de asé hána ókkol foóñsai fare fán. Ezazot dibolla buli de asé UN ottu hoiyé. Arakan State or de asé capital city ziyan Sittwe asé, Aikiap, Aikiap or mazé IDP camp ókkol asé, endilla Pokro mazé asé, endilla Chopto mazé asé, Chopio mazé asé, endilla Rasidong mazé asé, Mondu elaka mazé asé, IDP ókkol manúic inor hañsé háiddo ókkol foóñsi fare fán, ICRC odde WFP re de asé furafuri ezazot dibolla buli United Nation or torfottu request gora giyé. United Nation mani UN or Secretary General Mister Antonio Guterres or torfottu request gora giyé, aros gora giyé Bormare zoldi hána ókkol, háiddo ókkol, relief ókkol de asé foóñsi fare fán, zaga zinot háiddor obab óiye, fanir obab óiye, zeçé niki maincór de asé zane basi táke de jinis fottor ókkol zorurot óiye zaga ére tara UN or NGO ókkol foóñsi fare, háiddo ókkol, relief ókkol maincóre di fare fán, zoldi ezazot dibolla buli UN or torfottu de asé request goijjé. Ehón the International Committee of the Red Cross and the UN World Food Program, we are expand from the bans it side. Goto haftar mazé, giyé de hafta ibát ICRC the World Food Program ore de asé ban goijjé de yíanolla buli, híinore wapes tarare ham goríbolla buli ezazot dibolla hoiyé. Aung San Suu Kyi asé ar de asé women president, tara ziyán niki Bormar mazé de asé Arakan Army hoódde, Arakan Vigilantist Army odde Bormar military re de asé power diyé de, ze eggúa military operation de asé 99 odde de asé 66 battalion ze tara operation salar, tarar de asé bekanuni general public ókkolor uore de asé effectively tara de asé luksani gorédde tolla zanor odde malor, yián bekanuni, yiánor yó de asé bon goríbolla buli aros goijjé. UNHCR, UNHCR hoódde United Nation High Commissioner for Refugees, duniyar mazé zetukkun refugee ókkol asé, lajiin ókkol asé, zetukkun niki osahai manúic ókkol asé, inor safety odde protection dibolla, ar de asé refugee convention or de asé Universal Declaration or ze ekkán naki kanun asé, yiánore furafuri de asé bastobayon goríbolla ziba niki zimmadari adai goré, ibare de asé UNHCR buli hoó. UNHCR or ziba niki head asé, zibar nam Mister Filippo Grandi, iba de asé Bormar mazé aijja 15 Januarir mazé sofor goríbar hotá accíl. 15 Januarir mazé iba soforot zaibar hotá accíl Bormaye. Aijja de asé ibar soforore batil goríyore, toi abbar hoñtte zai faribó, yián de asé honó ekkán thaim no de. Iba aijja de asé 15 Januarir mazé Bormat zaibar accíl, lekin Bormaye thaim yiánore de asé postpone goijjé hoiyé, thaim lari diyé hoiyé. Toi kiyólla buli hoilé, iba de asé Bormat zaiyore, iba de asé Arakan State endilla zaga ókkolor mazé visit goríbar accíl. Toi ehón de asé Mok Army odde de asé Bormar military, vigilantist military ókkole de asé tara fighting gorónor zoriya de asé zaga yíanor mazé iba zai no faribó, en hoiyore de asé thaimore de asé postpone goijjé, kiyólla sóiyi hakikot uçí aibó de tolla buli. Toi ibaye de asé zaibar accíl de Arakan State or de asé development hamolla, ziyán niki Arakan State or mazé ham ókkol UNHCR e de asé, UNDP odde UNHCR e de asé Bormar loiyore de asé memorandum de asé uggúa sign goijjé, MOU goijjé, ibar de asé practical ham de asé hondilla development odde, hondilla no odde, ere ki zorurot asé, manúic zindigani goríbolla, manúicor de asé zindigi basi tákibolla, ki ki jinis ókkol Rohingya refugee ókkololla zorurot, jinis inore de asé zaibolla buli de asé iba zaibar accíl, lekin ibare de asé zaibottú marum gorí félaiye aijja Bormar vigilantist government e, Bormar de asé extremist government e, genocider government e ibare de asé aijja zaibore ezazot no de, yián de asé onora zanibolla jinis yián confirm gorí diya giyé. Onora beggúne hoi faro, aiyédde haftar mazé ziyán niki UN Security Council or mazé Rohingya ókkolor ekkán mamala uçíbo, UN Security Council or mazé de asé ekkán hearing solibo, briefing goríbo, ar ekkán resolution nelaibolla saibo, refugee ókkol wapes dibolla, ziba niki British e de asé age lóti ore hoi raikké. Toi ehón Britice ziyán proposal diyé, yián de asé refugee ókkol wapes decót Bormar mazé, zar zobinot, zar bíçat, zar górot, zitar ere foóñsi faron, tarar safety of the security, tarar citizenship in guarantee goron. Toi Briticor proposal yiánor mazé de asé, Mister Filippo Grandi ttu de asé Bormar mazé visit goron beci zorurot, beci important issue hísabe foijjé. Híbattu visit gorí refugee ókkol ki Bormat zai faribó naki no faribó? Dur ki óiye naki no? Yián saiyé yián beci zorurot. Etolla buli Mister Filippo de asé, Grandi de asé, íba Bormat visit goríbolla accíl. Lekin Bormaye íbare ezazot no de postpone gorí felaiyé. Yalla ehón strongly de asé, Russia de asé, pura de asé veto maribólla buli tara de asé toiyari. Ehón Cina bekot tákileyó Cinaye de asé amfang kúla hala no goilleyó, kintu Russia pura strongly tara tiyariyé. Toi oinno oinno gine de asé Rohingyar favour mazé, refugee ókkol wapes decót foóñson, yián de asé zorurot en hoór. E woktot Mister Filippo Grandi re de asé Bormat visit goitto no don, yián ekkán de asé beci dhoóñr Bormar de asé siyasoti plan, tara Filippo Grandi re de asé decót visit goitto no don, Bormat zaito no don, saito no don. Hatta edde ibá mazé zettór mazé UN Security Council or mazé yiánor hearing solibo, toi fura report yián de asé zorurot accíl. Mister Filippo Grandi zettór mazé Bormat visit gorí faitto, íbar de asé, íbaye ziyán niki buli hoó media conference gorí ore declare goitto, cíña goitto, yiánor uore tara UN Security Council e de asé hearing goitto. Toi yiánor uore tara de asé entezarot accíl, en hoiyóre Briticor torfóttu yiánore ya goijjé. Óde Britice aiyédde háttar mazé UN Security Council or mazé asé, yiánor babote hearing goríbar accíl. Toi Filippo Grandi zon beci important issue hísabe de asé, beci important accíl, kintu Bormaye íbare de asé ezazot no de. Mamala ókkol deháiye, hóde Arakan State or mazé, Rakhine State or mazé hóde mamala soler, Mog odde de asé, Mogor army odde Bormar military hóde ere de asé, ehón zaibar wokto no en hoiyóre ya gorí félaiye. Yalla delay goijjé. Ki hoór, zibá niki Christine Schraner Burgener asé, UN or special de asé envoy Bormalla, toi íbare yó de asé visit goitto no der, ehón hámaká important hísabe tarattu visit gorí faron accíl. Yalla Grandi zodi visit gorí faitto, íbar de asé, íbar sá loiyóre, íbar de asé document loiyóre, UN ekkán de asé faisalat zai faitto. Refugee ókkol ki Bormat ehón de ferai faribó naki no faribó? Endilla ekkán acár uore tara accíl en hoódde eriya. Bekkún de asé Bormaye de asé master plan goríyore, Bormaye delay goijjé de. Kiyólla Bormaye ere de asé aijjó foijjonto ham goitto no de. Bormaye Arakan State ore development goríbolla aijjó foijjonto ham goitto no de. Tarattu Rohingya ókkol nito mon nai. Hétolla buli tara de asé dhoilla bodhoilla crisis ókkol banaiyóre de asé, UN or de asé diplomat ókkol, UN or de asé special de asé envoy ókkol, itarare de asé visit goitto no der. Arakan State or mazé tarare zaito no der. Toi yián de asé duniyaiye yó zani farer. Toi ehón refugee crisis, refugee in Bangladecóttu zai faribó ki no faribó, uggwá hotá. Refugee inottu hámaká Bormat za foribó. Manúic inore de asé zaibálla buli rasta goríbolla Bormaye de asé rasta yián no der de. Bormaye de asé dhoilla bodhoilla crisis ókkol banar. Hé hísabe buzá zadde Arakan Army odde de asé, Bormar de asé military ókkolore maramari yó lagai diyé de kiyólla, ere de asé UN or manúic ókkol zai no fare fán. Endilla dahá zar. Ehón ziyán news tula giyé, yián ekkán de asé beci important news, yián de asé hámaká fúnon beci zorurot. China'r foreign minister zibá niki Wang Yi asé, híte Briticor foreign secretary Jeremy Hunt ore de asé telefon mariyóre, telefone hotá hoiyé en hoór. Bormar Rohingya ókkolor mamalar babute tara telefone hotá hoiyé en hoór. Chinese State Councillor and Foreign Ministry Wang Yi held phone conversations with British Secretary of State Foreign Affairs, Commonwealth Affairs Jeremy Hunt. Ehón zettór mazé Britice aiyédde hottór mazé UN Security Council or mazé de asé Rohingyar mamala tulibó, hétolla yar age bare Bormaye Chainare kiniyóre, Chainare gór dóriyóre, Chainar foreign minister ore de asé, Wang Yi re de asé, kiniyóre, Chainare kiniyóre de asé, Briticor telefon goraiyóre, Rohingyar issue re block dibolla buli kucíc gorer. Toi en kucíc gorer buli hoilé, tara telefone hotá hoiyé de ere bútore, Chainar foreign minister e hoódde, Wang Yi e hoódde, Briticor de asé, Jeremy Hunt ore hoódde ki buli hoilé, Rohingya refugee r mamala yián de asé ki keén óiye? Rohingya refugee ókkolor mamala yián, yián de asé promote gorér, yiánoré de asé ki hoiyé? Hoódde Rohingya refugee ókkolor ziyán issue, yián de asé Bormá de Bangladec, tará de asé final ot foóñiccé goi, tará talukat goríyore tará final ot foóñiccé goi, Rohingya refugee ókkol Bangladecor loiyóre, Bormár loiyóre tará de asé nizaibólla, tará de asé final ot foóñiccé goi, yiánor mazé de asé tuáñrattú ki gorá no foribó, ar mata no foribó, en hoiyóre de asé, Briticoré de asé telefón gorí hotá yián hoiyé. Ehón main hotá óilde, Cina, Bormaye Cinaré ta Rohingyar issue yiánoré Briticor loiyóre talukat bála goríbo, Briticor loiyóre de asé Cina loiyóre bála talukat goríbo, en ten hoóiyoré yiánoré Britice ze uggúa niki ki rule kelar, yiánoré weak goríbolla buli, yiánoré tu taráre fissá hoçai aníbolla buli, Bormaye de asé Cainaré dóriyoré Briticoré beci de asé ham ókkol gorí zar. Etolla buli añárar Rohingyar activist ókkol, añárar Rohingyar zin niki Briticot asó de Rohingyar activist ókkol, onora de asé Cainar hákikotoré Briticoré onora tuli dóro, ar de asé Bormaye Cinaré foicá diyoré Briticoré de hodin niki hotá hoór, beggún zuta hotá, misá hotá, Rohingya koum aijjó zaibar wokto no, Rohingya koum ére de asé zai no faribó, refugee ókkol zaibar wokto no, Bormaye aijjó honó halot banai no ane, UN or honó agency ókkol, UN or de asé honó NGO ókkoloré ezazot no der, e woktor mazé zidún hoór beggún misá hotá hoór de yiánoré clear gorí.